Le Moyen Âge obscur s'enlisait en ces limbes. L'attente et la torpeur engourdissaient les hommes qui vainement cherchaient la pâleur d'une aurore. D'où viendrait le rayon dissipant les ténèbres? Savantes sociétés, fins lettrés hellénistes, font germer, prospérer la graine des classiques. Miracle un jour du sol qu'éventre une charrue, dans une vigne on trouve un Lacaon de marbre. L'on déterre Apollon, non loin du Belvédère. Les voilà rétablis, ceux que l'on bannissait, les Olympiens glorieux, éblouissants, radieux. L'Antiquité revient éclairer les humains, colonnes et frontons envahissent les villes, tandis qu'on abandonne ogives et vitraux, la naïade élancée remplace la gargouille. Le tourbillon des sens déshabille les femmes. L'épaisse draperie pesante, inélégante, se change en drapé fin, délicat, raffiné. Puis tue le translucide et gaz pellucide. Plénitude charnelle, exultation des corps, s'affiche sans pudeur en ton pastelisé. Poitrail musculeux, bras noueux, fines épaules, cou potelé, cuisses galbées, opulents seins, les angelots putis, effrontés, séraphins, voletant, s'ébrouant, traversent les nuées. Et voici que s'impose une divinité. Pulpeuse, élégante, éblouissante, irradiante. Vénus libératrice à la mine réjouie. Vénus au doux sourire aux cadenettes blondes. Vénus attachante, envoûtante, irrésistible. Déesse qui gratifie les fervents amoureux. D'immenses voluptés et d'infinies jouissances. Vénus concrétionnée par la marine écume. Vénus près du Parnasse en compagnie des grâces. Vénus l'embarquement pour la faste Cythère. Puis Vénus Adonis dans les bois d'Aphaca. Vénus Anadiomède et Vénus Callipyge. Vénus avec Paris, Vénus avec Psyché. Vénus avec Énée, Vénus avec Anchise. Bain de Vénus et Mars, Vénus et Cupidon. Vénus et Mars, Vénus accompagnée des heures. Vénus d'Urbino, Vénus et Vulcain, Vénus. Partout, partout, Vénus, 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 Vénus. Thank you.
Frangelico, moine à l'âme cristalline, sensibilité féminine exacerbée, chérubin, séraphin, la céleste assemblée pour le couronnement de la Vierge Marie. Nimbe d'or, cheveux d'or, anneau d'or, sequin d'or, boucle d'or, tunique d'or, siège d'or, clé d'or, l'or, l'or, élévation, l'or, matière et pensée, l'or, métal sublimé, dématérialisé, l'or, somptuosité, l'or, noblesse et tendresse. Par la grâce animée, les angelettes blondes soufflent dans leur tuba, pulvérisant l'éther. Sandro Botticelli, surprenant, déroutant. Le printemps composite inclassable esthétique. Tapisserie peinture amalgamées unies. Forêt enchanteresse où des êtres méditent. Poésie picturale indicible, ineffable. Chromatique musique intemporelle unique. Fictive allégorie d'improbables symboles. Rythme très sinué, séduisant, fascinant. Le Vatican, Raphaël, l'école d'Athènes. L'un tenant son timet, l'autre serrant l'éthique. Platon montre le ciel, Aristote la terre. La spiritualité face au matérialisme. Pensif est Héraclite isolé dans la foule. Pythagore explicite, Euclide au compas trace. Ptolémée l'astronome en exhibant un globe défend sa théorie que malmène Aristarque. Diogène réprouvé sur les marches s'affale, conspuant la pensée de tous ses congénères. Je suis paralysé par un doute invincible. Je me sens terrassé par la stérilité. Plus je ne puis tenir mon ciseau malhabile dans ma tremblante main dénuée de vigueur. Viens avec moi, ressaisis-toi, reprends confiance. Tu pourras déployer tes ailes formidables sous la voûte là-haut au-dessus de nos têtes. Jules avec Michel-Ange, entente fraternelle. Jules avec Michel-Ange, indissociable couple. Dieu, la création, l'univers, l'homme et la femme, le jugement dernier, le châtiment d'Aman, l'original péché, le paradis perdu,
Noé, Jonas, Judith, les voyants, les prophètes. Quel sujet colossal aurait mieux satisfait cet Héraclès de l'art, ce géant de la fresque. Le Véroné, clarté, légèreté, finesse, les noces de Cana, festivité conviant, Jésus, Marie, les saints, bouffons et bambocheurs, cavistes et prélats, caméristes et princes, François Ier, Charles Quint, Marie d'Angleterre, le Christ ouvre les mains, l'eau se transforme en vin. Le Titien, profusion, luxe, orgie de couleurs, ton vifs et nuancés veloutés satinés. Danaé, poudroiement, patine, éclaboussure, Danaé, pluie, jaillissement, épanchement. Léonard, technicien, peintre et mécanicien, l'homme encyclopédique, esprit universel, fontaine d'invention, de réalisation, cadavres disséqués, roues à godets, chars d'assaut, machines à voler, sous-marins, bathyscaphes. Mona Lisa gracieux, mais les filles que sourire. Mystérieux, magnétique, illusoire, obsédant. Sourire étrange, indiscernable, énigmatique. Arcimboldo, portraits en légumes et gibier, l'arave est un menton, les cheveux sont racines, la cerise est un œil, l'oreille est champignon, le fer blanc d'un grand plat devient coiffe grotesque. Renaissance, immense mouvement, déploiement, dont Florence est creusée, pivot, source, épicentre. Florence, âme et berceau qui sevra les génies. Giotto, Benazzo Gozzoli, Ghirlandaio, Fra Filippo Lippi, Filippino Lippi. Florence encore, toujours Florence. Donatello, Della Robbia, Pollaiolo, Verrocchio, Lorenzo di Credi, Vasari. Florence encore, toujours Florence. Piero di Cosimo, Rosso Fiorentino, Del Sarto, Pontormo, Torri Perugiano. Vers le nord et vers l'est, envahissant l'Europe, se répandent partout les maîtres italiens.
Simone Martini, Gentile Bellini, Fioramenti Novi, Serlio, Torrigiani. Sur le bord de l'Arno, l'on eût dit que le dôme s'enflant, s'identifiant à la voûte azurée, de ses rayons glorieux éclairait l'univers.